Líflaus sandbotn? Nei. Hvað skyldi þetta vera? Ekki hlaupið að því að þekkja kvikindið, enda pínu lítið og fljótt í förum. Dulargerfið fullkomið og tilgangurinn augljós, að leynast fyrir óvinum sínum. Þó eins og það treysti ekki alveg dulargerfi sínu. Þessi skepna byrjar ævi sína eins og venjulegt fiskaseiði, en umhverfist síðan og leggst á hliðina. Leið færist annað augað til og kjafturinn breytist. Þegar myndin sýnd hægt sjáum við að þetta flatfiskaseiði. Fiskifræðingar myndu segja núllgrúppuseiði, sem þýðir að það á fyrsta ári. Hér sjáum við skarkola innan hrauka eftir sandmaðk. Þessi fiskur kominn í veiðistærð. Skarkolinn auðþekktur á rauðum dílum í roðinu sem sjást reyndar ekki vel í þessu ljósi. Það vegna rauðublettana sem skarkoli líka nefndur rauðspretta og raunar það heiti tamara flestu fólki. En það getur líka verið gott að vera í felubúningi ef maður ætlar sjálfur að ráðast á aðra. Stórir flatfiskar sitja gjarnan fyrir bráðsinni á botninum. Við sjáum að þetta gefst vel og kolinn treystir svo mjög á felubúning sinn að hann sprettur ekki upp fyrir en óvinnurinn, í þessu tilfelli tiltölulega meinlaus kafari, kominn alveg að honum. Nei, það ekki byrjað að snjóa. Hér iðandi líf og skrápflúran syndir í ljósátumerðinni. Þessar myndir teknar úr fjarstýrðum kafbáti á 250 metra dýpi. Skrápflúran einn útbreiddasti fiskurinn á Íslandsmiðum og finnst bæði á grunnsævi og djúpt í sjónum allt í kringum landið. Hún veiðist mjög oft með öðrum fisktegundum í botnvörpu. Skötur oft taldar með flatfiskum. Þær vissulega flatar en liggja þó ekki á hliðinni og raunar algjörlega óskildar hverfum og flyðrum. Skötur af flokki brjóskfiska eins og hákarlar. Flestir aðrir fiskar, þar á meðal flatfiskar, hins vegar beinfiskar. Þegar skötur bornar saman við flatfiska sést greinilega að líkamsbyggingin allt önnur. Skötur hafa yfir sér ævintýrablæ og hönnuðir bæði bíla og flugvéla hafa líkt eftir straumlínulögun skötunar. Göndlarnir tveir sem liggja samsíða hala skötunar hérna segja okkur að hér á ferð kynþroska hengur. Allmargar skötutegundir hafa fundist við Ísland en tindaskatan eins og þessi hérna langalgengust og hana má finna grunnt og djúpt, allt frá örfárra metra dýpi eins og hér niður á nokkur hundru metra. Og þó að tindaskatan bragðist ágætlega fæst lítið fyrir hana. Hún veiðist oft með öðrum tegundum en var þó lengi vel lítið hirt. Á því hefur þó orðið breyting á síðustu árum, því hinn eiginlega skata, sem miklu stærri, orðin afskaplega sjaldgæf. Því sést tindaskatan æ oftar á borðum Íslendinga og Þorláksmessunni með eða í stað skötunar. Skötur synda á all sérstakan hátt og sundtök þeirra líkjast kannski miklu frekar vængjataki fugla. Þetta minnir einna helst á tignalega uglu á flugi.